Yan guys, punta na kami ng park guys. Mag-park naman kami ginagmay guys. Inday, tumawa ka naman. Hi! Walking time. Yan guys. Pagbantay kinaan niya yung truck. Yan guys. Mag-picnic kami guys. Yan, picnic kami dalawa guys. Tatlo, andun yung isa. Yung isa guys. Taxi na ba dito niya? Oh, ang ganda. Ano yan? Ferris wheel? Yes, Ferris wheel yan. Ay, masakinan dali. Mag-slow down naman yun sila. Uy! Maganda pala dito. Lagi lang kami dito sa malapit.